Katrín Jakobsdóttir mælist efst í nýjum þjóðarpúlsi Gallup en Halla Tómasdóttir fylgir fast á hæla hennar. Ekki marktækur munur á fylgi þeirra degi fyrir forsetakosningar. Lögreglan kallaði á liðstyrk og beitti piparúða á fólk sem mótmælti aðgerðarleysi stjórnvalda í málefnum Palestínu í morgun. Félagsmálaráðherra vill að farið verði yfir verkferla og ákvarðanir lögreglunnar. Ísland lofar 4 milljörðum króna á ári í stuðning við Úkraínu í samningi sem Bjarni Benediktsson forsætisráðherra staðfesti í dag. Framkvæmdastjóri NATO vill 40 milljarða evra stuðning til Úkraínu árlega frá aðildarríkjum bandalagsins. Gosvirkni við Sundhnúksgíga hefur verið svipuð undanfarinn sólarhring. Dregið hefur úr virkni eldgossins. Grindavíkur bær er nú opinn íbúum en lögregla mælist til þess að enginn gisti í bænum. Hljómsveitin Abba fékk í dag Vasa orðuna, eina æðstu orðu Svía úr hendi Karls Gustafs Svíakonungs. Þetta er í fyrsta sinn í tæp 50 ár sem orðan er veitt. Komið sæl. Ekki mælist marktækur munur á fylgi Katrínar Jakobsdóttur og Höllu Tómasdóttur samkvæmt nýjasta þjóðarpúlsi Gallup daginn fyrir kosningar. Halla Tómasdóttir er eini frambjóðandinn sem bætir við sig fylgi milli vikna. Nokkrar breytingar hafa orðið á fylgi frambjóðanda frá því í síðustu viku. Katrín Jakobsdóttir mælist enn með mest fylgi, tæplega 26%, en hefur mist afgerandi forskot sem hún hafði fyrir viku síðan. Þá mældist hún með rúmlega 27% fylgi. Halla Tómasdóttir er hástökkvari vikunar, fer úr 17% í tæplega 24% og er komin fram úr Halla Hrund Logadóttir sem stendur í stað með 19% fylgi. Baldur Þórhálsson tapar fylgi og mælist nú með 15%. Hann hefur aldrei mælst með jafn lítið fylgi frá því að fyrsti þjóðarpúlsinn var birtur í byrjun apríl. Það sama gildir Jón Gnarr en hann mælist með rúmlega 8% fylgi og Arnar Þór Jónsson með 6%. Aðrir frambjóðendur ná ekki 1%. Könnunin var framkvæmt frá 24. maí til dagsins í dag. Heildar úrtakið voru 8.539 manns 18 ára og eldri og þáttöku hlutfall var rúmlega 48%. Frambjóðendurnir 12 mætast í kappræðum í beinni útsendingu í kvöld. Eva Heiða Önnudóttir, hvað segir þessi könnun okkar svona daginn fyrir kjördag? Þriggja efstu og þetta verður bara gríðarlega spennandi kosningakvöld á morgun. En við erum ekki gleyma því að það eru tölvar breytingar hérna síðast þegar Guðni var kosin á fylginu frá síðustu könnunni þangað til að var kosið. En nú er svaratæplega helmingur þessari könnun. Hvað má lesa í það? Það gefur í sjálfsir ekki til kynna að þessi helmingur sem ekki svarar muni vera eitthvað mjög frábrugðinn þeim sem svarar, þannig að þessar kannanir sína svona nokkuð vel stóru línunar og það hefum við líka séð í undanförnum kosningum, jafnvel þó svo að svarhlutfallið sé kringum 50% eða 60%. En heldur það séu margir sem eru ennþá óákveðnir? Við sáum það þegar Guðni var kosinn fyrir 8 ára síðan að þá sagðist rúmlega fjórðungur hafa ákveðið sig á kjördag. Við sjáum það líka í þessum könnunum sem við höfum verið að fá núna undanfarið að það er töluveru hluti sem að segist vera ákveðin eða líklegast ætla að kjósa ykkur. En á móti kemur að það er kannski töluveru hluti sem að ákveða sig endalega á morgun og mögulega skiptum skoðum. En til dæmis nú mikið talað að þessi kosningahegðun kjósenda sé öðruvísi núna en áður. Tekur þú undir það? Það er talað að það sé meiri möguleikar á því að fólk muni kjósa það sem kallað taktískt ef það vil kjósa gegn einhverjum ákveðnum frambjóðanda, kjósa þá annan frambjóðanda sem á þá mögulega sensa og fella viðkomandi. Við höfum ekki séð þetta áður. Núna er talað að þetta gæti mögulega átt sér stað, en við vitum það náttúrulega ekkert fyrir en á morgun. Og það er líka mjög mikilvægt að halda í til haga að skoðanakannanir að þessu leyti geta mögulega haft áhrif á hegðun fólks, en þær eru ekki skoðanamyndandi eins og hefur stundum verið að tala um í þessu samhengi. Eva Heiða Önnudóttir, við sjáum á morgun hvernig allt saman fer, en takk kærlega fyrir að koma. Takk fyrir mig. Og við hefum ekki alveg satt skilið við kosningarnar því mikill fjöldi lagði leið sína í dag í Holtagörðum í Reykjavík til að greiða atkvæði utan kjörfundar. Yfir 40.400 manns hafa nú þegar kosið á landinu og yfir 26.500 á höfuðborgarsæðinu. Sýslumaðurinn á höfuðborgarsæðinu segir tæplega 3.500 hafa kosið í Holtagörðum klukkan 6 í dag, sem eru margfalt fleiri en undanfarnar vikur og er búist við að 5.000 hafi kosið utan kjörfundar þegar lokar klukkan 10 í kvöld. Kjósendur höfðu ýmsar ástæði fyrir því að kjósa ekki í sinni kjördeild á morgun. Eru löngu búin að ákveða ykkur? Nei, eiginlega ekki. Ætlarðu að gera það hérna inni? Já, ég gleymdi, ég ætla að kíkja á símann. Skoðankonuna síðustu. Herri, við erum að fara til bænum til að vera með kosningu og komum fjölskyldunni í sumbústað. Það er að fara í sumbústað, en það er partí á morgun. Kosningapartí? Nei, countrypartí. Í alvöru. Já. Bara countrymúsík og svör. Varstu ákveðin? Nei, ég ákvað mig inn í klefanum. Það voru 3 sekúndur til grunna. Þetta var erfitt. Hefur haft gaman að þessari kosningabaráttu? Nei, reyndar ekki. Ég er með lögheimili á Egilstöðum, þannig ég þurfti að kjósa núna utan kjörfundar. Hvernig gekk þér ákveða þig? Ágætlega á endanum. Ég var óákveðin þegar ég labbaði inn. Nú síðustu kappræður forsetaframbjóðanda í sjónvarpinu í kvöld. Valgeir Örn Ragnarsson og Sigríður Hagalín Björgvinsdóttir, hverju mega áhorfendur eiga von á? Já, það er von á mjög spennandi umræðum í kvöld. Þetta er auðvitað síðasta tækifæri frambjóðanda til að ná hylli kjósenda. Í fyrri hluta þáttarins mætast þeir frambjóðendur sem hafa fengið að minnsta kosti 5% fylgi í skoðanakönnunum og í seinni hlutanum koma þau sem hafa mælst með minna fylgi. Við ætlum að spyrja þau ýmissa spurninga í kvöld. Missið ekki af kappræðunum í sjónvarpinu klukkan 19:40. Við gerum það svo sannarlega ekki. Takk fyrir þetta, Valgeir Örn og Sigurður Hagalín. En Sigurður, þá liggur beinast við að spyrja þig, hvernig viðrar á kjósendur og aðra á morgun? Já, það verður suðvestanátt á morgun, svona eins og hefur verið. Þannig að það verður þungbúið á landinu, það verður svolítið rigning á svona suðvesturlandi, svona ekki samfellt heldur svona af og til og eitthvað súld líka, en norðan og austanlands, þar á nú að verða þurrt og nokkuð bjart, þannig að svona heildina þá getum við alveg verið sátt og það mætti alveg verið að bjartar yfir. En Sigurður, þú ferð yfir þetta allt saman strax á loknum íþróttum, en takk fyrir að segja okkur þetta kosningaveðrið á morgun. 20 maður fannst látin á 11. Tímanum í morgun í Fnjóská, norðvestan við bæinn Ártun í Grýtubakkahreppi. Mannsins hafði verið leitað síðan í gærkvöld eftir að hann hvarf félögum sínum sjónum í ánni, skammt frá bænum Pálskerið vestast í dalsminni. 200 manns frá Landsbjörgu, Landhelgisgæslunni og lögreglunni komu að leitinni, auk sérhæfðra kafara. Aðstæður og vettvangi voru krefjandi, leitarsvæði var víðfemt og áin mórauð og köld. Lögreglan á Norðurlandi eystra fer með rannsókn málsins. Lögregla beitti peiparúð á mótmælendur sem lagst höfðu í götuna til að hindra för ráð þegar loknum ríkisstjórnarfundi í morgun. 4, 1 lögreglumaður og 3 mótmælendur þurftu að leita á sjúkrahús. Einn þeirra gagnrýnir aðgerðir lögreglu harðlega. Það bil 150 mann sem kom inn saman og voru bara í mótmælum hérna fyrir þetta ríkisstjórnarfund að mótmæla aðgerðaleysi stjórnvalda hvað varðar Gaza. Það byrjaði að hindra ráðherra bílstjóra kæmust á fund ríkisstjórnarinnar og við skipum því að fara í burtu og það hlýddi ekki. Hann segir að tekist af að koma ráðherrum í hús með því að nota skipanir og beita handafli. Þá voru þar nökrar á, það slasaðist einn lögreglumaður við, hann var ýta í burtu og fór bíll utan í hann. Þannig að það einn slasaður hjá okkur. Arnar segir að 10 lögreglumenn hafi verið á staðnum fyrir ríkisstjórnarfundinn, en þegar ráðherrar fóru að fundi var kallað á aukinn liðstyrk. Kalluðum á auka liðstyrk til þess að geta rýmt götuna, sem ráðherrar kæmist í burtu áður en það var í viststaðinn. Það kom einhverjir ráðherrabílar að sækja ráðherrana og leggjast nokkrir mótmælendur niður fyrir bílana. Og lögreglan bregst þannig við að draga bara strax upp piparúða og byrja að spreyja á mótmælendur og við erum að tala mjög hratt. Hún segir að kona í greindinni hafi fylgst með því sem gerðist og hleypt 6 inn til sín sem fengu á sig piparúða, hlúð af þeim og 2 þeirra hafi farið á bráðamóttökuna. Þar fengust ekki nákvæmur upplýsingar hve margir hafi leitað þangað. Aðalvarstjórinn segir að piparúða hafi verið beitt því fólkið hafi ekki hlýtt fyrirmælum. Því var boðið að fara í burtu, það var reynt að ýta því í burtu og þá var að næsta skref að við þurftum bara að hótað piparúða og vorum svo síðan á notan til þess að geta rýmt göttuna, þannig að við vorum ekki með ráðherrana að króa það hérna inni. Við sluppum við að beita kylfu, þannig að það enginn af mótmælendum meiddur, en við notuðum piparúða, töluvert af piparúða og það er vont að sé að meðast fólk hjá okkur. Við fórum eftir okkar stjórnarskrárvarðarétti til þess að mótmæla. Við erum auðvitað ekki að reyna að gera hlutina þægilega fyrir ríkisstjórn Íslands. Við beittum engu ofbeldi. Hún segir að þessi mótmæli eins og önnur þegar ríkisstjórnin fundar hafi verið friðsæl. Mér finnst þetta gjörsamlega galin framkoma lögreglunar í dag. Gjörsamlega galin. Nú Guðmundur Ingi Guðbrandsson, félags- og vinnumarkaðsráðherra, hefur beðið ráðuneytisstjóra forsætisráðuneytisins að fara yfir verkferla og ákvarðanir lögreglu bæði fyrir og eftir fund ríkisstjórnarinnar í morgun sem leiddu til þess að valdi var beitt gagnvart borgurum sem nýttu lýðræðislegan rétt sinn til að mótmæla. Joe Biden, Bandaríkjaforseti, kynnti nú fyrir stundu nýja friðartillögu frá Ísraelsmönnum til að ljúka stríðinu á Gaza. Tillögurnar felast í 6 vikna vopnahléi þar sem Ísraelsmenn drægi herlið sitt frá borgum Gaza, ákveðnum fjölda gísla Hamas verið sleppt, engum konum, öldruðum og særðum, í skiptum fyrir palestínska fanga. Gangi þetta eftir verði hægt að sleppa öllum gíslum og hætta öllum átökum. Þá verði hafin uppbygging á Gaza með alþjóðlegum stuðningi. Biden segir mikilvægt að Hamas-samtökin samþykki þessar tillögur, en allar tilraunir til að koma á vopnahléi síðan í nóvember hafa farið út um þúfur. The people of Israel should know they can make this offer without any further risk to their own security because they've devastated Hamas forces over the past 8 months. At this point, Hamas no longer is capable of carrying out another October 7th, which is one of the Israelis' main objectives in this war, and quite frankly, a righteous one. Gosvirkni við Sundhnúksgíga hefur verið nokkuð stöðug undanfarinn sólarhring. Hraun þykkna nú upp við gosopin og útbreiðsla þess hefur stöðvast. Hraunrennsli aðallega á milli Hagafells og Sýlingarfells. Brýnt fyrir fólki að vera meðvitað að gastegundir hafa losnað sem valda til dæmis brennisteinsmengun. Lögreglustjórinn á Suðurnesjum hefur gefið út nýtt hættumat sem gildir til 4. júní og hættustig tekið við af neyðarstigi. Íbúum í Grindavík öllum heimilt að fara inn í bæinn en ekki mælt með því að þeir gisti í bænum. Langtímastuðningur Íslands við Úkraínu var staðfestur á fundi sem forsætisráðherrar Norðurlandana, þar á meðal Íslands, áttu með Volodymyr Zelensky, forseta Úkraínu, í Stokkhólmi í morgun. Það voru viðamiklar öryggisráðstafanir hér í miðborg Stockholms í morgun þegar leiðtogar Norðurlandana og Zelensky, forseti Úkraínu, mættu hingað í Rósenbad, skrifstofur forsætisráðherra Svíþjóðar. It is also evident that Russia is preparing for provocations in the Baltic region against borders in the region. Only together we can stop the madness from Moscow. We must get this job done as soon as possible. Allar Norðurlandaþjóðarnar hafa nú gert langtímasamninga við Úkraínu öryggis- og varnarmál. Sumir þeirra eru upp á 20 milljarða og feli í sér viðamikla hernaðaraðstoð. Ísland lofar 4 milljörðum króna á ári næstu 4 árin og það verður ákveðið í hvert skipti hvernig þessi stuðningur skiptist, hversu mikið verður til mannúðarmála og hversu mikið verður í hernaðaraðstoð. Við höldum því alltaf til haga að við erum ekki í sömu færum og önnur Norðurlönd til þess að veita beinan slíkan stuðning, en það eina Norðurlandaþjóðin sem ekki með her. En við reynum að hlusta eftir því sem að mestu máli skiptir fyrir Úkraínumenn og studdum svo sem nýlega frumkvæði Tékka við að útvega það sem mestu máli skiptir fyrir úkraínsku þjóðina og her þeirra og aðal umræðuefni á fundum eins og þessum að þau þurfa að hafa tæki og tól til þess að verjast innrásinni. Hallgrímur, þetta ekki fyrstu svona samningarnir sem forseti Úkraínu að gera þeim þessar myndir? Nei, Zelensky búinn að gera býsna viðreist bara í þessari viku. Hann fór í byrjun vikunar til Spánar, Portugals og Belgíu. Gerði þar nýja samninga við stjórnvöld stuðning við Úkraínu. Þessi samningar við Norðurlöndin koma svo þar á eftir, þannig að það má segja að þessi vika hafi verið nokkuð gjöful fyrir Zelensky að þessu leyti þó að kannski stríðið í Úkraínu sé ekki að ganga kannski alveg eins og hann vildi. En meiri stuðningur á leiðinni? Já, það ekki útilokað. Það friðarráðstefna í undirbúningi sem verður í Sviss miðjan júní. Þar á að reyna að safna svona sem mestum stuðningi við Úkraínu og þeirra baráttu. Síðan hafa utanríkisráðherrar ríkja Atlantshafsbandalagsins verið að funda óformlega í Prag og við sögðum nú aðeins frá því í fréttum okkar í gær. En í dag kom þangað Jens Stoltenberg, framkvæmdastjóri NATO. Hann talaði þá fyrir því að stuðningur þessara ríkja, það er að segja aðildarríkja NATO við Úkraínu, yrði settur í fastari skorður og til lengri tíma. We all want to stop this war, but the paradox is that the better we prepare for the long haul, the sooner the war can end. Russia must understand that it cannot wait us out. Stoltenberg sagði jafnframt að náðst hefði árangur í viðræðum þrennt, betri samvinnu í búnaði og þjálfun fyrir Úkraínumenn, aðild Úkraínu að NATO og langtímastuðning við Úkraínu. Þar vísaði hann í viðvarandi stuðning frá upphafi stríðsins. Allies have provided approximately 40 billion euros worth of military support to Ukraine each year. We must maintain at least this level of support each year for as long as necessary. Í gærkvöld var jafnframt sú stefnubreiting hjá Bandaríkjunum að Úkraínumönnum var leyft að nýta vopn frá þeim til varnar á rússneskri grund. Það þó bundið við afmarkað svæði í nágrenni við Kharkiv, þar sem mestur þunginn hefur verið í árásum Rússa í Úkraínu upp á síðkastið. Going forward, we'll continue to do what we've been doing, which is as necessary, adapt and adjust. Rússar hafa varað við því að þessi ráðstöfun geti aukið spennuna í stríðinu. Mikil uppsöfnuð viðhaldsþörf í vegakerfinu öllu og fjármagnir vanáætlað, segir forstjóri vegagerðarinnar. Álag hefur aukist vegna fjölda ferðamanna. Til greina kemur að takmarka umferðum vegi sem þola ekki aukin umferðarþunga. Rútuslis varð í Rangárvallasýslu á laugardaginn þar sem rúta valt af malarvegi. Ummerki eru að vegkantur hafi gefið sig. Það er mjög erfitt að tala slys sem ekki verið rannsakað. Ég held að hún bara byrja það. Það er mjög erfitt. Okkar menn fór á staðinn og í sjálfu sér hefur vegurinn ekki gefið sig. En þessir gömlu mjóu malarvegir þeir hafa ekki axlir. Þannig að þú ert bara komin út í fláa sem er mjúkur ef þú ferð út fyrir veginn. Óháð þessu slysi segir Bergþóra ástand malarvega einkennast af mikilli uppsafnaðri viðhaldsstörf. Orðin ástæða til að takmarka umferð, til dæmis rútuumferð, malarvegina á meðan svo er. Og þetta bara þekkjum við þetta vegakerfi og þetta gamla malarvegakerfi sem við eigum 1000 kilometra af. Og auðvitað viljum við helst ekki banna fólki að nota þá. En þetta risastór spurning og það getur vel verið að það komi til þess. Hún segir viðhaldsþörfina verulega. Vegakerfið sé einfallega víða komið á tíma vegna aldurs og meira álags vegna aukina umsvifa í þjóðfélaginu, fjölgun íbúa og ekki síst ferðamanna á leið landið. Það eru fjármunir sem stendur á í þessu og það hefur svo sem margoft komið fram. Og þetta eru fjármunir sem ekki gert ráð fyrir þá í fjármálaáætlun eða fjárlögum. Það náttúrulega gert ráð fyrir fjármunum, en þeir eru bara ekki af þeirri stærðargráð sem við hefum kosið. Donald Trump ætlar að áfrýja skjalafalsmálinu sem hann var sakfelldur fyrir í gær. Sérfræðingur til 35 ára segist aldrei hafa séð stjórnmála umræðan í Bandaríkjunum, jafn eitraða. Sumir fögnuðu og aðrir ekki þegar fréttist af sakfellingu í skjalafalsmálinu yfir Donald Trump. Og það sást á samskiptum milli andstæðinga. Skoðanir eru skiptar hjá almenningi víða land. I'm so sorry, Trump supporters. He went losing, so do you. I'm still voting for Donald Trump. I think this whole thing has been a mockery. I'm embarrassed for our country. I am so excited about the verdict in New York that I had to come out today to do my happy dance. That finally I feel like a little bit of justice is served. I have real reservations on voting for a convicted felon, but I don't believe he's a convicted felon. I believe it'll be overturned. Trump sjálfur gaf stutta yfirlýsingu í gær en bætti betur með blaðamannafundi í dag. If they can do this to me, they can do this to anyone. And these are bad people. These are, in many cases, I believe, sick people. We're going to be appealing it on many different things. He wouldn't allow us to have witnesses. He wouldn't allow us to talk. He wouldn't allow us to do anything. The judge was a tyrant. Sérfræðingar hafa ekki viljað kveða upp úr áhrif sakfellingarinnar á forsetakosningarnar í nóvember. En dómurinn hefur ekki dregið úr þeirri skautum sem einkennt hefur Bandaríkin undanfarin ár. I say this as someone who's been an observer for 35 years of American politics. I've never seen it so polarized and so toxic as it is this morning. Hljómsveitin Abba fékk í dag Vasa orðuna svokölluðu frá Karli Gustafi 16. Svíakonungi. Vasa orðan er ein æðsta tigg sem hægt er að sæma sænskan ríkisborgara, en þetta er í fyrsta sinn í tæp 50 ár sem hún er veitt. Öll fjögur sem skipuðu hljómsveitina, Agneta Feldskov, Björn Úlfeus, Benny Andersson og Anni-Frid Lyngstad, fengu orðuna fyrir frábært framlag til sænskara og alþjóðlegrar tónlistar. Abba varð heimsótt eftir hún vann Eurovision með laginu Waterloo fyrir 50 árum og var ein af vinsælustu hljómsveitum heims í mörg ára á eftir. Väldigt känslosamt för att vi liksom är ju från svenska folket. Och så att det kändes. Hur var det att träffas alla fyra idag? Som vanligt. Det är lugnt och fint. Det är ett slags erkännande liksom lite, som kommer in lite från sidan om så här. För erkännandet, det känner vi ändå. Og þá ætla Kristín Arnarsdóttir að segja okkur hverjir eru helstu íþróttafréttir dagsins. Ísland og Austurríki eru enn jafnað stigum í undankeppninni fyrir Evrópumót kvenna í fótbolta næsta sumar. Jafntefli var niðurstaðan í útileiknum í Austurríki í dag. Körfuknattleikssambandið verðlaunaði í dag bestu leikmenn og þjálfara nýafstaðinnar leiktíðar og það var mikill hasar á demantamótaröðinni frjálsíþróttum í Oslo í gærkvöld. Og það var helst í þessum fréttatíma að Katrín Jakobsdóttir mælist efst í nýjum þjóðarpúlsi Gallup, en Halla Tómasdóttir fylgir fast á hæla hennar. Ekki er marktækur munur og fylgir þeirra degi fyrir forsetakosningar. Lögreglan kallaði á liðstyrk og beitti piparúða á fólk sem mótmælti aðgerðarleysi stjórnvalda í málefnum Palestínu í morgun. Félagsmálaráðherra vill að fara yfir verkferla og ákvarðanir lögreglu. Ísland lofar 4 milljörðum króna á ári í stuðningu Úkraínu í samningi sem Bjarni Benediktsson forsætisráðherra staðfesti í dag. Framkvæmdastjóri NATO vill 40 milljarða evra stuðning til Úkraínu árlega frá aðildarríkjum bandalagsins. Gosvirkni við Sundhnúksgíga hefur verið svipuð undanfarinn sólarhring, dregið hefur úr virkni eldgossins. Grindavíkur bær er nú opinn íbúa, en lögregla mælist til þess að enginn gisti í bænum. Þessum fréttatíma er að ljúka og nú er komið að íþróttum og veðri. Síðan er á dagskrá kappræður forsetaframbjóðendanna og hefjast þær klukkan 19:40. Næsti fréttatími er í útvarpinu klukkan 10 og nýjustu fréttir má eins og alltaf finna inn á ruv.is. En við vonum að þið hafið það sem allra best um þessa kosningahelgi. Verið sæl.